Ti faccio male Ti faccio male Bella ragazzi bentroni sul nostro canale Oggi siamo qui con un video specialissimo Perché è Omegle Omegle Ma la fai finita E' tanto che non portiamo O Omegle E abbiamo deciso che se ci riusciremo Cercheremo di fare più o meno un video a settimana Sarà una piccola serie dove svagarci un po' Prendere in giro gli altri E lui chiamare la cassiera E dove saremo attesi in cassa 2 Attesi in cassa 2 Oddio vabbè possiamo partire Maria hai rotto il cazzo Se sei in cassa 2 devi da venire a o A capito a o Eccolo ficicaccio Mamma mia basta per non urlare mamma mia che effetto Ezzo Yooo Fratello Ezzo Quello fare no Yoooo Si è messo favore A bello Bam pedobian L'amico te Quello lì Guarda che è Sei tramatizzato da lui vero Yooo Saluta me lo Ci fai ciao ciao con la manina Ci sono le cose sozze Tu sei malato Che muscoli Mamma mia Me li fai vedere tutti ti prego Yo Rocko Hunt La versione in pop dell'Ambrella Corporation Non si sente È inutile che fai così perché non si sente Senti ma c'hai il microfono spento? Si balla un po' di tectonic No non si sente Adesso si Si da paura Che hai messo la musica? Avevi messo la musica Occhio che c'è il braccio dietro Occhio al braccio dietro Metti il microfono più lontano No Mi cazzo di te Oh ma là sei troppo agab che insulti Sei troppo agab Ma io ho cagato C'hai la pistola Oddio Mamma mia Mamma adesso ho 12 anni Sì Perché ogni tanto si muove È proprio grandioso lui Giro giro tondo Olle Viciso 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 Sì Tutti così quasi Mi piace Si sta tagliato Questo sta proprio visto male Ma come sta io Mi faccio una sega Mi faccio una sega Mi faccio una sega Mi faccio le seghe Le seghe Le seghe Le seghe Le seghe Le seghe Che bei piedini Dagli una pizza proprio forte sulla coscia Così bam Capito TV per i te amici Ho occhio in calma Che coglione Bella Bello nel senso saluto Ma non ti sento Non ti sento Forco cane Sento di scrivere però Non si sente Si sente ora? C'hai un microfono quello in mano Capito? Si Si sente tutto ok? A posto? Ok Questo è proprio dentro la vasca Like a boss Like a boss Geniale però Ho pure io con il shampoo comunque E' figo E' buono eh? E' con l'antiforfora giusto? Oddio ma chi è? Sbando Like a boss stasera E' l'antiforfora giusto And I can't keep it